bann zenes rant dan ladrog. Loner, grander, rezerve selman a selwi ki finn kre nou. E bann internot ki swiv nou, swiv Channel News, boukou ki konn mwa isi dan landrwa, bien tigit mem ki pa konn mwa, right? E mo responsab enn organizasion ki apel Castel Scouts. E travay seki nou fer, se enn travay ki pa finanse par okenn gran palto, pa finanse par okenn politisien, me se soutien bann gran dimoun dan landrwa, se soutien bann dimoun ki otour de mwa azordi, ki kapav nou zwenn ansam, nou amenn enn travay de lavan ek nou resi redres enn bann, nou resi trouv enn bann solision a bann problem ki nou landrwa pe fer fas. Right? E mo apel Ferzin Kudurot, e mo pa pou koz zot manti, bann frer, fason ki nou landrwa pe ale. Nou pa koz terin, nou dir landrwa par landrwa, nou pran Castel, vinn Phoenix. Savedir Menil, Saint-Paul, Phoenix, Avoisinage, tou sa rezion isi la. Nou rezion pli touse, dan Plaine Wilhems, nou rezion pli touse avek ladrog. Right? E konprann zafer bien, ladrog, li pa get okenn kominote, li pa pou get si personn la so lapo kouler blan oubien kouler nwar, li pa pou get si personn li sorti dan enn gran fami, si personn la sorti dan enn ti fami, right? Komie lakaz pe kase akoz ladrog? Komie fami pe soufer akoz ladrog? Bann dimoun ki isi otour de mwa, nou tou konsian ki soufrans enn papa ena. Nou tou konpran ki soufrans enn mama ena. E nou tou konpran ki soufrans, dan ki problem enn fami li pase kan enn sel individi inn afekte avek ladrog. Bann frer ki la, konprann zafer bien. Tou seki isi avek mwa pe lager pou enn bon koz. Nou'nn aksepte sakrifie nou dimans. Nou'nn aksepte pa al lamer, nou'nn aksepte pa dormi, nou'nn aksepte travay lor terin, nwit e zour, zis pou koumadir nou kapav trouv nou landrwa reforme. Me tou seki la, ki li dan nou landrwa oubien mem andeor, ki li bann swivan Channel News oubien mem bann seki, koumadir, pa kontan enn bann figir ki parmi nou isi, donn nou enn koudme pou enn bon koz. Zwenn nou lafors, zwenn Fors Viv Phoenix, zwenn Castel Scouts, kontign siport nou. Pa pe dir zot kontribie pou nou. Non, pe dir zot koumsa, nek dir nou, travay la li bon, kontigne, donn nou sa sipor la pou nou kone, nou deza kone nou ki travay enn bon travay, me zis donn nou sa sipor la, bann frer, bann ser ki pe ekout mwa. Parski sa rezion la, kone komie ka mwa ek Badiamsit nou gagne, nou pa fouti konpran. Sa zafer ki apel enn simik, li pe vann 25 a 50 roupi. Mwa ek mo frer nou fek sorti lor terin, nou pe bizin pintir terin, zis pou mwa pou kapav, taler bann zenes kapav vinn zwe foutbol. Nou pe bizin roul koumsa, zis koumadir pou kapav promouvwar enn bon koz. Me tou seki mo demann zot, se zot kontribision, zot bon panse a nou, ek osi pans nou dan zot lapriyer, bann frer ek bann ser. Kone ki kot nou ete, sa landrwa la, nou et fran lor enn zafer. Lotorite isi dan sa landrwa la, boukou inn negliz nou. Mo pa kone pou ki rezon, right? Me selman, nou, li koumsa, nou pa kapav trouv nou landrwa pe al tonbe. Nou pou fer tou pou kapav remont landrwa la. Nou pou fer tou pou nou kapav retir sa zenes la dan seki li ete, ek osi anmemtan, get sa bann ti zenes ki devan mwa isi la, sa nou bann rasinn, sa bann frer. Nou bann rasinn ki, ou kone kan ou atak enn pie depi so rasinn, me pie la zame pous traver. Se sa ki nou pe fer, se sa travay Castel Scouts, e se sa travay Fors Viv Phoenix.